Tu préfères te brosser les dents un mois avec ta brosse à dents qui a fait un bon bazo dans les toilettes publiques, ou manger tous tes repas avec une fourchette que ton chien a mâchouillée pendant 30 minutes? Imagine le moment. Matin, tu récupères ta brosse sur le rebord du lavabo, y a comme une odeur familière qui flotte, tu frottes sur tes dents, t'as beau essayer d'oublier le bruit du plouf, t'as la mosaïque carrelage qui te revient dans la bouche, ou alors chaque bouchée de pâte, t'as la fourchette qui ripe, avec des traces de bave de croquettes et des marques de crocs, texture chewing-gum craqué. Tu te concentres pour pas lâcher un bruit, mais tes potes entendent presque le crack de la fourchette toute tordue à chaque steak. Le détail qui tue, personne t'a obligé, c'est toi qui continues, tous les jours, genre t'assumes comme si tout était normal. Allez maintenant, choisis, et assume en commentaire.